i, nei riam nei bet katkam ka dustur riti, u pynneh pynsah ya ka dustur riti, toh ksoh toh khun i ya i jait yong i da hi. Satlak pyrthai wow tipmit ki i, nei riam nei bet katkam ka dustur riti. Satlak pyrthai wow tipmit ki i, nei riam nei bet katkam ka dustur riti. Ajuk wa stad a pyrthai wa che, ya yong i da hi toh ya ma kane. Ajuk wa che wa pyrthai wa stad, toh nang bud lete nang proit nang prat. Ajuk wa stad a pyrthai wa che, ya yong i da hi toh ya ma kane. A Blai Kynrad tæ i ya chait i khiah u man ka sngi yow pyndep ha ki kam lang sla pyrthai. Chirup wa ki hukum adong ki yong ya. Satlak pyrthai wow tipmit ki i.